Hayung gonangai kosong kisumui silsawui tonirirugo drugs o drugs belano kirima singsa drugs chawui hodani jeni thinang hwnui wansukjagui tongo sini sikla rokno o sikla rokno tabuk drug ni khwao klaiui hayungni thinang komonani phaising aboni no kasunani bagui hakotoni khobui hastini juda juda mothani bisingtwi kwrung thairogo drugs no tui hojak tongnani awaimung awaijagui tongo oboni no wngui srang salo rwngnokni drugs awaimungo awaijak khwai bakasini tula shikor block champa awar amsani Bharat Sardar School ni luajama bai o salo rwngnokni rwngrem chukuni simi rwngrem chiniyo srwngnai tei phwrwngnai rokno phwrwngnai jukrok champa awar hatini simi champa awar koklam nok jora himbotok himlaika himbotok awaimungni kok bothoma wngkha drugs no ta nahadi langma no mwthangdi omono kitingui no o salni himbotogo awaijakha rwngrokni khoroksa phwrwngnai saka hodati dofano phekjaknai manui bai ta kubul ridi hodani phekjaknai manui bai kubului tongnai rok drugs no yakarui kwtal lamao phainani kobokha obono karibo hodani joto lukurokno phekjaknai manui no kebungui kasuthani chubachurinani logirinani kokbo saka school level to sensitization ni awareness ni camping je program তিনি 6/7/2022 luajimung Bharat Sardar Higher Secondary School bai जों दिनै drug awareness ni himbotok rally khlai phelaika dabono sin champar bazar to side community hall porjonto chini ring srwngnai song 9 hoite 12 porjonto pori tongnai जों chini tini naharmung nesamuk Bharat o nesamuk Bharat khaidani drugs na tan hardi langmano muthangdi ebe drugs save life hodati dofano drugs na busungui tatudi oboni tini nesamung ni naharmung nesao drugs hai syringe injection tablet no tan hartung langmano katal jibon ngai naithogui besatung ang koinai jotono obo hai jodi kebo tini hai salo drugs na hari tongkangkai tini hoite katal kaisa samaitangai tini hai drugs ni hai nesamuk Bharat khaitini logi chuba siriboi katal jibon ngai bachana nangtung kebo chino nesamuk Bharat khaitini jotono logi chuba sirina nangtung sudu chini sarati prabe school level je nesamuk Bharat ni choli tongo जों chin Bharat Sardar Rwng class 12 ni school ni sing nesamuk Bharat awareness ni sijari mung panda khlaika himbotok tabuk chini school BRC hall chini mo himbotok rally ni awareness ni camping ni je program basonong narak jangnai engke ambagina tini ni hoite samaitangai katal kaya samaitan nesamuk Bharat khaitani nesamuk khaitani khaitung obonang jotoni kokocharmuk joto arati pore nesamuk nesa kefek mane kubuli tongnai rono obono koyo naro kefek mane ta kubuli jibon kaham jibono katal kengui tisadi hamia jibono ta kalangde omor sokje thina ta thantu abono koyo katal jibon ngai basanang thung jotono nesamuk Bharat khaitani choba siri thong ani sinmung ka ang tapos debroma Bharat Sardar class 2 skini kaisa phwrwngnai master hambai thank you horjalai bini nokphang hwnui kwrui je mwswngnai bonobo chao je soksawi rijaknai bonobo chao phekjaknai manui eba drugs hai hoda dofano khaprum rinai horjalai no kasunani bagui chung jotoni sakthana banta haya keba bok hamsanai salsa bini salsa ani salsa nini salsa sini jotoni aro bio report kokhrang